Qaib cas sab saub. Ploj twg lug. Koj nqug lug saib hlob, koj nqug koj lub los puas pom. Nws ya rov qab lawm, maj vim tsim lawm. Tus zoo tus nim zoo xwb os. Nej tsom kuv lais lawm, zaum no mus deb lawm. Puag tim qhov dawb dawb os. Ub, tu siab lawm, yog ntshai nws mus tsis los lauj. Ub, dua twg lauj. Ub, tsis pom li lauj. Ub, ploj twg. Yuav mus tsa meb xwb, twb tsis tau muaj mus tsa meb. Yuav npuv me me xwb os. Nag tsa meb tes nyuam qhuav npuv, yuav npuv me 8 mev na. Yog qaug cawv thiab txhob laiv siab siab ib nyuag pliag. Los pab. Dav hlau lawm nyuag, koj thaij rau ntug. Kuv tso los koj pom, yuav muaj 40 tshim xwb, 48 tshim xwb os, twb siab ko. Sau si mas. Tus no zoo tias tus yoov ntshe los txog no ntshe nws txawm tias nplooj los peb yeej tsis pom li. Ub, dua twg, ub, yog txog tom tsob kauj su. Ub, lwm peb hab. Ub, ub, dua twg lauj. Muab quaj ntag. Ub, los txog lawm, yog rov qab los lawm. Dab laug, koj sawv koj, kuv ua los tsaws koj. Koj los thab npua kuv, koj npua kuv koj ncaws no. Dab laug, koj tawm tsis tau npaj npais ua dab laug. Hav keev vwm. Ok. Maiv npais, maiv npais tiag tiag.